Dios bendishoná boso rikamente. Bon bini na e estudio di Beibel di Rivers of Living Waters Kòrsou. Nos ta manda un saludo tambe pa nos pastor Anthony Laclay i su kasá pastora Evelyn. Nos ta saludá tambe nos miembronan di Rivers of Living Waters Ministries Kòrsou i i boso tur ku ta den nos sintonia, un bon biní i Dios bendishoná boso rikamente. Laga nos habri den orashon. Señor Dios, awor aki Señor nos ta bai den bo palabra. Mi ta pidi bo pa habri wowo i oreanan spiritual. Habri nos mente i nos kurason pa nos por risibí bo palabra. Duna nos konosementu, sabiduria i bo guia pa nos por komprondé bo palabra, pa nos por komprondé e lokual abo ke bisa nos, Señor. I laga bo presensia ta ku nos i tambe ku tur esunnan ku ta skuchando e ripitishon di e serbishi aki despues. Nos ta alabá bo i glorifiká bo, Señor, i nos ta yama bo danki, Señor, pa e oportunidat aki, Señor. Den nòmber di bo Yu Jesucristo. Amèn. Un bon bini rumannan atrobe awe nochi. E título di e mensahe aki ta Asunción di Cristo Hesus. Rumannan, mañan ku ta djaweps bintiseis di mei ta eksaktamente kuarenta dia despues di e Pasku grandi ku nos a kabi selebrá, e Pasku di Resurashon. I kuarenta dia despues ta e dia di Asunsion. E dia aki nos komo kristian e tin su nifikashon importante. I p'esei awe mi ta bai elaborá riba e dia aki i su nifikashon. Laga nos bai den nos Beibel. Nos ta bai na Lukas 24, versíkulo 50 te 53. Lukas 24, versíkulo 50 te ku 53. Aki e Beibel ta papia kaminda Hesus ta dirigí su mes na su disípulonan. E ta bisa asina aki, I el a hiba nan te na Betania, I el a hisa su mannan i a bendishoná nan. I a sosodé ku miéntras ku e tabata bendishoná nan, el a bai for di nan i a wòrdu tumá ariba den shelu. I nan a bolbe Jerusalèm, esta e apòstelnan, ku gran goso, i tabata i tur i tabata tur ora bai den tèmpel alabando i bendishonando Dios. Amèn. Esaki, rumannan, ta un e kapítulo final di Lukas, kaminda e e buki di Lukas ta terminando kaminda ku JesuCristo ta wòrdu tumá den shelu. Rumannan, despues ku Hesus a lanta for di morto, pues Hesus a resusitá, el a keda kuarenta dia riba e mundu promé ku el a regresá na shelu. Laga nos bai wak den Echosnan unu, versíkulo tres te sinku. Den Echosnan unu, versíkulo tres te ku sinku, ta bisa asina aki, Na esakinan el a presentá su mes tambe bibu, despues di su sufrimentu pa medio di hopi prueba konvinsente i a paresé na nan durante kuarenta dia, papiando tokante di kosnan di e Reino di Dios. Akinan, Hesus a aparesé na su disípulonan. 4 ta bisa, I ora ku e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu aki, No bai for di Jerusalèm, ma spera riba e promesa di e Tata, ku boso a tendé mi papia di dje. 5, Pasobra Juan tabata batisá ku awa, ma boso lo wòrdu batisá ku Spiritu Santu, no no muchu dia despues di e dia aki. Pues, durante kuarenta dia despues di su resurekshon, Hesus a keda na mundu huntu ku su apòstelnan, mustrando nan ku e ta na bida i dunando nan e enseñansa di e e Reino di Dios. I despues di e kuarenta dianan aki, finalmente, Hesucristo a subi na shelu, i esaki a sosodé riba e dia di Asunsion. Esaki ta e dia ku nos ta rekordá, e dia di mañan ku nos ta rekordá ku ta dia di Asunsion, ku tambe nan ta bisa dia di Hemelvaart. Lo bo puntra bo mes dikon esaki ta importante. Nos sa, rumannan, kon importante ta ku Hesus a muri na krus. Nos sa kon importante ta ku despues djei Hesus a resusitá for di morto. I awor e pregunta ta, kiko ta e importansia ku Hesus a subi na shelu? I kiko ta e importansia di esaki pa nos awor aki, awe, aki nanan? Nos ta bai den Beibel kaminda nos lo mira por lo ménos sinku motibu dikon e dia di Asunsion ta importante pa nos komo kristian, pa nos ku ta sigui Kristu. Nos ta kuminsá ku esun di promé. E regreso di Hesus na shelu ta importante pasobra Hesus komo Yu ta regresá bèk den e unidat di Dios. Rumannan, nos ta kòrda ku nos tin Dios Tata, Yu i Spiritu Santu, ku ta e unidat perfekto ku ta dirigí nos bida. I lokual a pasa ta ku Dios Tata a manda Su Yu Jesucristo for di shelu, i esaki a bini na mundu i pa despues muri na krus pa libra nos di nos pikanan. Esaki nos sa, esaki ta hopi importante. Awor nos ta bai sigui den e palabra. E anochi promé ku Hesus a wòrdu krusifiká, el a bisa su disípulonan, i akinan nos ta bai den Juan diesseis, versíkulo binti ocho. Nos ta bai Juan diesseis, versíkulo binti ocho. E ta bisa, Mi a sali for di e Tata i a bini i a bin den mundu. Mi ta sali for di mundu atrobe i ta bai serka e Tata. Esaki, rumannan, ta henter e ministerio di Hesus. Kòrtiku, Mi ta sali for di mi Tata i mi ta bini den e mundu i mi ta sali, lokual ta den dia di Asunsion, mi ta sali for di e mundu atrobe i bai serka mi Tata. Akinan nos ta mira tambe ku Hesus tabata prepará pa bai serka e Tata. Pasobra despues ku Hesus a lanta for di morto i a topa Maria Magdalena, la bis'é, I akinan nos ta bai den Juan 20, versíkulo 17. Juan 20, versíkulo 17. Ke men ora Hesus a lanta for di morto i a topa Maria Magdalena, um, esaki la bis'é. Versíkulo 17. Hesus a bis'é, No tene mi, pasobra ainda mi no a subi bai serka e Tata. Ma bai serka mi rumannan i bisa nan, Mi ta subi bai serka mi Tata i boso Tata, serka mi Dios i boso Dios. Mi ta ripití atrobe, Hesus a bisa bis'é, Mi ta subi bai serka mi Tata i boso Tata, serka mi Dios i boso Dios. Promé ku su morto, Hesus tabata papia di e krus i di Jerusalèm. Pero despues ku el a lanta for di morto, ta interesante, e ta bai e ta papia over ku e ta bai serka su Tata. So esaki ta importante. Ke men e promé, ora nos ban wak, e promé kos importante di di e Asunción ta ku Hesus ta bisa e ta bai serka su Tata. I awor, rumannan, nos ta bai na e di dos punto dikon e Asunción ta importante pa nos komo kristian. Pasobra akinan atrobe Hesus ta bai tuma su lugá riba e trono. Nos ta kòrda ku den kuminsamentu Hesus su mensahe tabata masha simpel. Laga nos wak Mateonan kuater versíkulo dieskuater. Mateonan kuater versíkulo, sòri, versíkulo diesshete. Mateonan kuater versíkulo diesshete. E ta bisa, For di e tempu ei Hesus a kuminsá prediká i bisa, Repentí, pasobra e Reino di shelu ta serka. Akinan e tabata papia di e Reino di shelu. Pero ta te despues di Asunsion, Hesus ta tuma lugá riba e trono den e Reino di shelu. Si nos bai wak ki e profeta Daniel tabata bisa tokante Hesus i e ku e ta bai shelu i e ta bai sinta riba e trono, Daniel tambe tabata tin un vishon. I esei nos ta mir'é den Daniel shete, versíkulo diestres i dieskuater. Daniel shete, versíkulo diestres. No, sorry, Daniel shete, sí, versíkulo diestres i dieskuater. E ta bisa asina aki, Mi a sigui wak den e vishon di anochi, i mira, ku e nubianan di shelu tabata bini unu manera un yu di hende. I el a bin serka e ansiano di dianan, i a wòrdu presentá su dilanti, i na dje a wòrdu duná dominio, gloria i un reino pa tur pueblo, nashon i hendenan di tur idioma por a sirbié. Su dominio ta un dominio eterno ku lo no pasa nunka, I su reino ta unu ku lo no wòrdu destruí. Esta, su reino ta un reino eterno, rumannan. Pues akinan nos ta mira ku atraves di Asunción, Jesucristo a tuma su asiento riba e trono den reino na man drechi di e Tata. Awor nos ta bai na e di tres punto dikon asusion ta importante pa nos komo kristian. Awor nos ta bai den Juan dieskuater versíkulo diesseis i diesshete. Juan dieskuater versíkulo diesseis i diesshete. Akinan nos ta mira ku e anochi promé ku Hesus a regresá shelu serka su Tata, el a bisa su disípulonan lo siguiente, ku ta pará den Juan dieskuater, versíkulo diesseis i diesshete. Hesus a bisa, Lo mi pidi e Tata, i e lo duna boso un otro Konsolador, pa e keda serka boso pa semper. Esta e spiritu di bèrdat, kende e mundu no por risibí, pasobra e no ta mir'é, ni konos'é. Ma boso konos'é, pasobra e ta biba serka boso i lo ta den boso. I akinan e ta papia pa e kristiannan, e siguidó di Kristu. E ta bisa, Ma boso lo konos'é, pasobra e ta biba serka boso i lo e ta den boso. Pues, dor di Asunsion, subida di Hesus na shelu, nos por risibí e spiritu santu. I Hesucristo ta ripití esaki tambe den Juan dieseis, versíkulo diesshete. Den Juan dieseis, versíkulo shete. Juan dieseis, versíkulo shete. E ta bisa, Ma mi ta bisa boso e bèrdat, Ta kumbiní boso ku mi ta bai, pasobra si mi no bai, e Konsolador, esta e Spiritu Santu, lo no bin serka boso. Ma si mi bai, lo mi mand'é serka boso. Rumannan, ora nos ta papia di e Spiritu Santu, Nos ta kòrda ku den Hechosnan kaminda ku e spiritu santu a bini riba e apòstelnan. Esaki ta e kuminsamentu di e buki di Hechosnan. I ku nan a kuminsá papia den lenganan straño. I einanan e disípulonan a haña kurashi i a sali i propagá e bon notisia. I akinan tambe e pueblo no a komprondé nada di lokual tabata pasando e tempu ei ora e spiritu santu a baha riba e disípulonan. I nan a puntra kiko ta pasando. I akinan nos ta kòrda Pedro a kontestá nan, i awor nos ta bai den Hechosnan dos, versíkulo 32 i 33, Hechosnan dos, versíkulo 32 i 33, akinan Pedro ta kontestá nan, E Hesus aki Dios a lanta, di lokual nos tur ta testigo. P'esei, siendo halsá na man drechi di Dios i despues di a risibí for di e Tata e promesa di spiritu santu, el a drama esaki, lokual boso ta mira i tende. Básikamente, rumannan, Pedro ta splika nan ku Hesus a muri na krus, El a resusitá, el a subi na shelu. Anto pasó el a subi na shelu, nos komo siguidó di Kristu, komo kristian, a risibí e spiritu santu ku ta biba den nos. E spiritu santu ku ta guia, e ta guia nos, e ta nos konsolador, e ta nos fortalesa, e ta protehá nos. Tur esakinan. Pues tabata importante di e subida di Jesucristo na shelu, cu nos por a ricibi tambe e Spiritu Santo. Laga nos bay na un e di cuater punto Kaminda nos ta analisá dikon e dia di Asunsion, kaminda nos ta nos ta rekordá ku Kristu a subi na shelu, ta importante pa nos komo kristian. Rumannan, nos a mira kaba, unu, ku Hesus a bai serka e Tata. Dos, Hesus ta sintá na man drechi di e Tata den shelu, den e Reino di Dios. I tres, e punto tres, dor ku Hesus a subi na shelu, nos por a risibí e spiritu santu ku ta biba den nos. Laga nos bai e di kuater, awor aki nos ta na e di kuater. Di kuater kos ku nos ta bisa ku E dia di Asunción ta importante pa e kristiannan. E di kuater, nos ta bai den Romanonan ocho, versíkulo 34. Romanonan ocho, versíkulo 34. E ta bisa asina aki, Ta ken ta esun ku ta kondená? Kristu Hesus ta esun ku a muri. Sí, kende a wòrdu lantá for di e mortonan, kende ta na man drechi di Dios, kende tambe ta intersedé pa nos. Sí, rumannan, esaki ta e di kuater. Kende tambe ta intersedé pa nos. Ke men Hesus ta hasi orashon pa nos. Rumannan, ta hopi bon ora nos sa ku hendenan ta hasi orashon pa nos nesesidatnan. Ta bon pa nos sa tambe ku e rumannan den Kristu ta hasi orashon pa nos, nos pastornan ta hasi orashon pa nos, otro hendenan tambe. Pero akinanan nos ta ripará ku pa medio di e asunsion, Hesus, Hesukristu ku ta sintá na man drechi di nos Tata, E mes ta ora i ta intersedé pa nos. E ta intersedé pa ami i abo. P'esei, den Romanonan ocho, 31 i 32, akinan tambe e palabra ta mustra nos kon Dios ta protehá nos. Laga nos bai den Romanonan ocho, versíkulo 31 i 32. E ta bisa, Kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos? Rumannan, si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos? I na 32, e ta e ta mustra nos kuantu Dios stima nos. E ta bisa, 32 ta bisa, Esun ku no a spar ni su mes yu, ma a entregá, entreg'é pa nos tur, lo e no duna nos tur tur kos tambe huntu kuné? Ke men, rumannan, akinan nos ta mira ku Dios ta stima nos dje tantu ei ku el a entregá su mes yu pa nos por ta salbá, pa nos por ta salbá di nos pikánan. Nos ta bin bèk, so nos ta kòrda na e e den e versíkulo aki nos a haña sa ku Hesus ta ora pa nos. Hesus ta ora rumannan pa nos tin fortalesa. Pa nos tin pas, foral den e mundu turbulento aki, pa nos tin pas. E ta mustra nos riba e gloria di Dios. Hesus ta ora ora nos tin turbulensia. Nos tur sa rumannan, ora bo ta den turbulensia, ta serka Hesus bo mester ta. Ta serka dje na se dor di serka dje bo mester ta pa orashon. Amen. Laga nos bai den versíkulo di un Juan, un Juan dos versíkulo uno. Un Juan dos versíkulo uno. E ta bisa, Mi yu chikitunan, mi ta skirbi boso e kosnan aki pa boso no hasi piká. I si un hende hasi piká, nos tin un abogado serka e Tata, Jesucristo, e hustu. Ke men rumannan, aki trobe un konfirmashon ku. Hesus ta serka e Tata i e ta intersedé pa nos. E ta nos abogado tambe. Laga nos bai wak e di sinku punto, pasobra nos a bai dor e kuaternan kaba. E di sinku punto dikon Asunción ta importante pa nos. Laga nos bai den Juan dieskuater, versíkulo unu te tres. Juan dieskuater, versíkulo unu te tres. E ta bisa asina aki, No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios, kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. I ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Mi ta ripití e último versíkulo aki, versíkulo tres, I ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe ta. Akinan, rumannan, Hesus ta bisa nos ku e lo bolbe bèk. E ta bai, e ta bai shelu pa prepará un lugá serka e Tata pa nos. E último versíkulo ku mi ta bai over di dje, ainda no, biniendo bèk riba e versíkulo aki, esaki ta mustra nos ku Jesucristo a bai, el a bai shelu. Pero e lo bolbe bek. Anto awor nos ta bai den e ultimo versiculo, Hechosnan unu diesun. Hechosnan unu diesun. Akinan e ta e Hechosnan unu i esun ta deskribí ora Hesus a resusitá i a bai shelu, ora e Tata a yam'é na shelu. Hechosnan unu i esun ta bisa, Kendenan tambe a bisa, Hòmbernan di Galilea, pakiko boso ta para wak na shelu? E Hesus aki, kende a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é ta bai ta bai shelu. Pues, lo e bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é ta bai shelu. Rumannan, pa konkluí, Nos ta ripará ku Asunsion ta nifiká ku Hesukristu a bai shelu. Pero nos sa tambe ku e ta bini bèk. Nos no sa ki dia ni ki ora esaki lo tuma lugá. Pero nos no mester keda para wak na haltu manera e disípulonan a hasi ora el a subi na shelu i spera su binida. Awor aki na awor aki aki na mundu nos tin ku hasi e trabou ku el a indiká na nos. Nos tin ku kumpli ku e propósito ku Dios a duna kada un di nos. Nos tin ku hiba e bon notisia di e Reino di Dios pa esnan ku no sa esaki. Nos a ripará, rumannan, pa pa mi konkluí i summarize tur esakinan, ku uno, Hesus a bai serka e Tata. Dos, Hesus ta sintá na man drechi di e Tata den shelu. Tres, Dor ku Hesus a subi na shelu, nos por a risibí e spiritu santu. Kuater, Hesus ta intersedé pa nos serka su Tata, sintá na su man drechi. Sinku, Ku Hesus lo bolbe bèk serka nos pa hiba nos den su Reino. Rumannan, mi ta gradisí boso pa boso atenshon i ku Dios bendishoná boso rikamente. Laga nos awor sera den orashon. Señor Dios, mi ta yama bo danki. Danki pa bo palabranan, Señor. Laga pa bo palabranan, Señor, a krea reis, Señor, den nos kurason, Señor. Señor Dios, abo ta esun ku ta bai nos dilanti. Abo ta habri e kamindanan, Señor, pa nos por kana riba dje, Señor. Señor Dios, abo lo indiká na nos tambe Bo propósito, e propósito ku abo tin pa nos, Señor. I laga bo Spiritu Santu, Señor, mi ta pidi bo, guia nos, pa nos por kana den bo propósito, pa nos por kumpli, Señor, ku e deseonan di abo, Señor. Señor Dios, komo kristian, Señor, nos ta biba un bida nobo. I nos ta biba pa Abo. Abo ta esun ku ta biba den nos, Señor. P'esei awe nochi nos ta pidi Bo pa Abo guia nos. Abo ba Bo protekshon riba nos. I Abo kuida i protehá nos tambe, unda ku nos bai. Señor Dios, nos ta gradisí Bo, nos ta alabá Bo i glorifiká Bo, i nos ta yama Bo danki. Danki Señor pa bo palabra, danki pa bo presencia meimei di nos awe nochi. Amen. Danki rumannan y un anochi bendiciona pa boso tur. Amen.